Il treno regionale di Trenitalia, proveniente da Ferrara, è diretto a Venezia Santa Lucia alle ore